Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aziya 14 tarík, 3 mac, 2019 añí Nur Fattar Killa onorare Rohingya Mukor TV ttí maa bata ókkole dase Bormar Rakhain Mok ókkol hóraf ziín asé, iínoré use goríyore tará website ókkolor mazé ki leká-lekí gorér, ei lekíyore kissú hotá uggúa dán Musolman Rengunot, Irrawaddy thainot, aró onno onno thainot de trainor mazé uggúa Musolman bútore bútore goli roiyé dé, iínoré keéngoríyore nuksanit félar en hoódde, hone maa bata ókkole nize use gorédde cisín, tóile Mogoré fil gorér, Moge cisínoré dase guñça koumoré fil gorér, Mok koumoré, Borma koumoré, zaga foijjonto Min Aung Hlaingoré foóñsai der cisíanoré. Yar age yó Doktor Eicheng hoódde híte guñça e hálot no accíl Arkanot mazé Mok Musolmanor cántir hálot wokto uggúa guzoijjé, zeéñtte cántir otto ten hoittó. Tóile zibá Doktor Eicheng hoódde híte endila kitab uggúa lekíyore guñça koumoré doonor zoriya banaiyore guñça koumoré di, guñça koumoré dase koum ki, Mok koumoré di, gór gór foóñsai diyore e fosat yián tuillé dé, fosator cíñor óiye dé. Doktor Eicheng hoódde Japanot mazé táke, kobi kobi eçé onorare dahái diyum. Tóile te yar age íte goijjé, ehón ítar fisóttu hoto Eicheng neligiyói híin goróinna étalla bóliyore tattú ar nela noforé. Toi tarár koumoré tará bálar fótot mazé loizar bóliyore koume buzédde, kiyólla en hoilé uite elóm ola de étalla ítar eto boro uggúa Doktor Eichengor ettor uggúa antivirus, eto boro antivirus ar nai Mok koumolla bóliyore, Mok koumoré zodi dóngcor fótot félaibó, Doktor Eicheng hoódde híte ítar program mozin solodde óile félai félaiyé already. Apke ehón noiya dahait neille de íba ki en hoilé, zibá niki Ma Ba Tha apoi en hoór, Ma Ba Tha Weiratu, Uratur, e Uratur. Ítara kissú kitab lekí maincóre wazza gorér, maincóre der, ar kissú dase website ókkolor mazé leká zega ókkol gorér, leká inor mazé ki lekédde en hoilé, Rengumor bútore, thaim trainor bútore, bout Musolman ókkol bútore bútore goli táikke, héçe bútore asé dé hítararé nuksan gorédde. Keéngoríyore hoóde eto Irrawaddy thainot imre imre uni hoódde híyanot mazé uggúa, duwá uggúa Musolman asé, Musolman híin loiyóre, Musolman hoóde híin loi Mok loi de hoziya táibo, dormo bate oinno dormo loi hoziya táibo. Toi e hoziya noóileó barabari óile táke hátgana bec kom. Tóile barabari óiye dé héçe, barabari híyanoré Ma Ba Tha ókkole, edde Mok ókkole misuse goríyore, bura use gorí siñçi ekkán lekí Min Aung Hlaingoré eçe tulí diyé, siñçi yíanor mazé dase bicí kessú leká giyé. Bicí kessú leikké dé Min Aung Hlaingoré eçe de, yíanoré ekká tuáñra laina goró, yíanoré ekká soóñra goríyore dase gom gorí soók, yíanor mazé ki leikké dé thíkana mozin en hoór. Tóile híyanor mazé ki leikké en hoódde óile, toi onorare añí funái. Tóile hoódde Irrawaddy thaingor mazé Musolman tura gorí asé, uggúa Musolman nam hoó Yakub bóliyore, Borma hotár mazé U Kyaw Min hoiyóre dhake. Aró bout táibo, íta U Kyaw Min bái hoódde híba loiyóre zar loi zogora mata bula óiye, tar loiyóre hotá ere ezzon Mok, duwá Mok, ítara yó héçe táke e farar mazé, tóile tarár loiyóre matamati ók, zogora ók, ezzon loi ezzone bohósabosi ók, ziyán óiye eri. Hotát goríyore uite dase siñçi ekkán leikké buli hoiyóre, híte leikké buli hoiyóre, ze moiggár loi matamati óiye, ítara duní báiye leikké buli hoiyóre dase website ókkolor mazé lekí lekí hoóde tará hoiyé dé siñçi yían toré eçe dibolla Min Aung Hlaingoré eçe foóñsair buli hoiyé dé. Keén keén gorí nalis gorér bana koumor fisali fori táile noóibo, gail edde bura awas loiyóre. Tóile hár ottór mazé gail doon óiye dé íba bad dar dinna feca. Kiyólla, añár baf zudi bura óile aññí te hon bála ói farir, añár dada bura óile añár baf ki bála óibo? Endilla bura nosóli, tóile añár mukóttu neeler din, añár baf dadar dinna házana neelai dibo. Añár bafor, añár dadar, añár soiddó gucír házana neelai di, maincóre gail didde. Tóile buzó, ek eza gail doon, uggúa manúice bosóre bosóre gail der, íbar motolob ki? Ó nosóli hásolot eri, bura nosólor hásolot. Tóile behétor, hoódde tará keén goijjé dé, tará ezzon ezzon barabari diyé dé mamala yíanot mazé, barabari diyonor yíanottú faida tuli tará siñçí diyé buli hoói, website ókkolor mazé maa bataiyé Min Aung Hlaingor nam dile ki, baden Yakub hoódde híbare bazáiye ki yían só. Hoódde Iraudi dhá Imre Mruni hoódde híyanot mazé ARSA lla buliyóre zobin kiner. ARSA Ruáinga thaimodholla buliyóre zobin kiner. Zibá Ruáingar matát tas. Híbattú héçe zai zobin kina foribó né. Ín óilde Mogor hodún ron speech, ron bois ókkol de asé, duniyaire feil goredde, maa bata ókkole, ar Mog ókkole. Tóile hoódde ki Iraudi Dhaingor mazé tará ARSA lla buliyóre zobin kiner. Ar ARSA lla buli manúic ókkol ruk sing gorer, manúic ókkolore de asé ki gorer, en hoilé kontrol gorer. ARSA mazé botti goríbolla, ar ARSA mazé de asé guñça duniyaittú rembung ókkol tulé, mani ki thiañ ókkol kauk gore, ókkol, sodka zakator thiañ ókkol, ikká dikká, allu thiañ ókkol kauk gore, híin loiyóre Iraudi Dhaingor mazé zobin kine, Imre Mruni hoódde híyanot mazé zobin kiner, toi yíanor mazé zobin kiner de, híyan ende éçe zaiyóre hé dur decór fuan mazé zaiyóre zodi zobin kiner de óile, ankorib tará aró kissú gorít fare buli hoi, beci giya gorer uwa, mane aró kissú tará hé dur mazé zodi tará gáñthi loi fare de óile, ARSA ola, aró kissú de asé koume, Ruáinga koumottú bol beci ói zaibou goi, ira ARSA ókkolottú ar de asé Rengun Dhaing basaité, Iraudi Dhaing hoódde ikkáre basaité muckil ói zaibou goi, tuáñra taráre gom gorí kéyal goró en hoódde. Mani, e Rengunor elakare de asé basaité muckil ói zaibou goi. ARSA zodi héçe golile. Toi yíane durot tíya goró, yíanor ficottú uite ki leikké yían só. Yíanor ficottú hoódde arekkán. Toi hoódde ARSA hoódde híba beci accá empa tamma ókkol hóraf manúic ókkol en hoór. Toi tarálla hóraf, añárálla gom, añárálla de hoó, kéyal goille deki, giya yo hoban, fottín uggúa uggúa, duwá sairgúa, duwá sairgúa tosbi tarállai zofi raká foré añáráttu. Kiyólla Ruáinga thaimodhe hoilé my heart, yían añár special ekkán zaga asé itarálla. Hár Ruáinga thaimodho, hár Ruáinga thaimodhoré support goróde, hár Ruáinga thaimodhoré modot goróde, thiañ foicá dan goróde, hítarálla ekkán yían mazé special heart asé. Yóta. Aññí héndilla support gorí ítarare. Hár uggúa Ruáinga thaimodhoré modot goróde ítar uddá. Zubane modot goróde ítar uddá. Aññí yían mazé special ekkán heart raikki ítarlla. Ítara beggínolla. Tóile yían hoiyúm, uite leikké de íte aró ki hoódde, hoódde ARSA olaye zodi Arkan loi zagói, Arkan zodi loi zagói, Bangali holáin ókkole, mane añáráre to Bangali holáin en hoó, lekin taráre añára ki hoói, hítara yó hoói fare, Mok mani hóraf. Mok hotár mazé Mok hon hoóde hóraf ore. Mok mani hóraf. Hóraf ókkole lekédde erin. Tóile hoóde ARSA olaye zodi dec loi zagói, hoóde tuáñra bata kúe ói zaibou goi, dec átottí zaibou goi, híyanor mazé Islam kayem ói zaibou goi. Toi híyanor mazé bout kessú ói zaibou goi, dec dasa átottú zaibou goi, Bormar átottú zaibou goi, Mogor átottú zaibou goi, Islam kayem ói zaibou goi. Hare hoódde, hítarare leikké de, hítarare de asé cíkai dedde uwa, fore de hítarare cíkai dedde. ARSA, há, hoóde Rakkain thaimodho e zibá asé, nosoli bura, híbaye zodi dec fa, bolke hondilla óibo de en hoilé DKP, Keyen Prenir mazé, héçe Keyen ókkole, Loule Guang, Lousa Guang, tará beggún faiyé mani tará kissú goríbolla, goráibolla, tará kissú héndilla modot sodotor kissú faiyé, tará gorí faribó, nizor lou painguang taráre zibá hókumote diyé. Rakkain ókkole zodi dec faija, dec di félale, Rakkain ókkole zodi dec iyanore roktin goille, dec Arkanore zodi kontrol goille, becor mazé tará kubai ók cók guai maibo de, Keyen ókkolor dóil, DKB armir dóil. Tará hono dec iyan Islam boni sira gorí loi no félaibo, Bormar bútore táibo. Tar mani taráre piyar goitté hoódde, Borma ókkolore, Bormar hókumotore cíkai dedde, iín eriya. Mane, Musolmane zodi dec iyan fa, tóile, ARSA ye zodi dec iyan lo, tóile tará sira gorí félaibo, tarátti, tuáñrar átotti dec iyan zaibogói, Ar tarár hókumot solibó, tarár Islami kanun solibó. Toi Bangalor andare ói zaibou goi. Mani Bangalor andare ói zaibou goi, Foccím Pakistan, Fuk Pakistan, Bangal, Bangladec ziyán asé, yiánor andare ói zaibou goi. Tará endilla lekér dua. Ói zaile goi motto tuáñrar átottú dec ó zaiboi, din ó zaibou goi. Lekin e hóde íba e zodi kontrol goré de óile, er átot zodi tuáñra giya do de óile, lou paiguang do de óile, lou caguang do de óile, kobai ók cóguang do de óile, e ókkolore tuáñra de asé, dec ó táibo añárar, basa yó táibo, dórmo yó táibo. Hétolla tuáñrattú de asé ham yiánore gom gorí, e hóde híbare gungsi kaiccí icí hóde mani izzotor sáñte ehéteram goríyore, izzot ehéteramor sáñte, izzotore, ítarar izzot tákite, izzot táite, izzot ola ókkolore izzot diyore, izzotor sáñte tuáñra de asé taráre lou painguang de lou caguang taráre di félaile mani kobai ók cóguang, keiñe ókkolor dol, DKB r armit taráre zen lou caguang diyó, kobai ók cóguang diyó, héndilla goríyore taráre yián di félaile dec ó táibo, dórmo yó táibo, añára aza yó tákibo, lekin ARSA ye loi zaile fúrai zaibou goi dec, en hoódde. Tóile ARSA ye loi zaile fúrai zaibou goi, en hoódde óile, hóde ó Min Aung Hlaing ore dedduwa ciñçí yián, uottí Min Aung Hlaing ókkol, Min Aung Hlaing ore diyé de buli hoi ciñçí diyé de asé. Toi yar baade zaiyóre hoódde, e loiyóre tuáñra zoldittí zoldi tuesung goríyore, boiçók goríyore de asé, zeto dóilla e loiyóre giya ókkol asé, híinore de asé, boiçók goríyore, Arkanor edde Bormar din yiánor mazé ziyán niki ekkán hotábattára, tuáñra keéngoríyore sistem goríyore taráre lou painguang, lou caguang diba de, kobai ók cóguang diba de, yián de asé tuáñra de asé, toratori boóiyoré sueni goille gom óibo. Haré hoódde Min Aung Hlaing ore, mani pozza thú goredde, eriya Mok ókkole edde Ma Bada ókkole Min Aung Hlaing ore pozza thú goredde. Duniyair mazé bilaire keéngoríyore fuana mas sur goríyore háa foribó né náki undurore táppor mariyore dóri háa foribó, bilaire buddí diya foribó né, íte hoói fare? Ítar beçi cahe Mok diri, Mok óile hámaká ítarare yián diya no foribó né, íte hoói fare? Kiyá? Tolor façi dile, duniyair mazé uoror façittí zedún asé, uoror façi guñça looppa. Toi íte tolor façi diyé de tot, duniyair mazé hoódin no fuan, uggúa ullú bóle baruwa thór ullú fuan, ze thór, ueira tutarar dóil ekká mendeli dhaim mosúi kiyangot mazé agagura kafi. Eé, uggúa ullú bóle baruwa thór ullú fuan. Tóile uggúa ullú baruwa thór ullú fuan, Min Aung Hlaing ore uor óiye de Mok. Tóile homor mazé, Arkanor mazé 17 uwa, Mrunir mazé 17 uwa thór ullú fuan no óibo né, tui íte no gorí, hone goríbi? Yar baade aiccé so, hóde toratoriyóre sueni goró. Toratoriyóre tarálloi sueni goríyoré yián soñruwa goille bicí bála óibo. Boóiyoré taráre koubai ók cógguan doonnan. ARSA ye no loi zaite goi. Tóile abbar aiccé de ki ARSA ye zeçé niki Imre Mrunir mazé, kule fara ede abbar. Imre Mrunir mazé de asé, ziyán miting goijjé. ARSA ye. Imre Mrunir mazé ziyán miting, zaga ókkol kiner ARSA ye, ziyán de asé miting goijjé, thiañ ókkol di feçar, remmongu ókkol, bicí kessú di feçar, toi eçe gáñthi lodde yián tuáñrattú yó zoldittú zoldi yiánoré báfa sinta gorí sailé gom óibo, en hoiyóre híyakkán yiáno diyé fóñti. Min Aung Hlaing ore diyé de ciñçí. Ekkánor bútore beggín eriya. Tóile goto haliya Imre Mruni Irawadi nai, Imre Mruni hoódde, e Mruni yiánor mazé uggúa maiyafua pretul, Dhaingor de asé Kuzelli. MP eriya, maiyafua MP zibá asé, ibáye hoódde, ze Mok duwáiye niki híntu Irawadi Dhaingottí de asé Yakub báiyor loiyóre giya goijjé en hoil hoóde ítara Moke dunuwáiye hoiyé de yá en hoiyóre duwá moiggár namó diyé. Hé Moke dunuwáiye hoiyé de, Moke dunuwárttí zaiyóre Imre Mrunir Preni Luddo Kuzele. Mane, Imre Mrunir Luddo Kuzele zibá asé, hé Kuzele hí maiyafua íbaye zaiyóre fusár goijjé. Tuáñra itará dunúzonolla Yakubolla, Ucco Miya hoódde íballa nalis goijjó né ki? Hoódde no. Ítara hoódde añára no gorí. Añára hotó cúndor gom así, añára no gorí, toi yián ekkán kiyólla uiththé, yián ki hoóde ítara, yián hoódde óile, yián tarár hísab. Toi tará eçé ARSA-lla bóliyoré thiañ zomat de híin, ARSA-lla zobin kiner de híin, tuáñra hoói faro né ki? Hoóde añára hoói no fari, añára nali súdda no goillé, añára hoói húnti faillám. Óine, toi Imre Munir zibá néki Luddho Kuzeli maiyafua zibá asé, maiyafua íbaye hoódde, tuáñra ziyán néki ba aramot asé dé zagar uddá bearam gorí dódde, maa bata ókkole ar mok ókkole, tuáñra de asé, batare loiyóre thíkai goré dé, héndilla héndilla hotá ókkol, website ókkolot, siñçí ókkolor mazé lekí lekí kiyólla dódde. Yián zodi ze íbaye moddima, nalis goijjé bóli hoói ze moigga dunúwaye tuáñra nam diyó, tarár eçe zaiyóre tará dunúwaitte fusár goijjé, tuáñra ita ibálla nalis goijjó néki? Hoóde añára nalis no gorí, kessú no gorí. Toi nalis no goríle, híbaye nalis no goijjé dé óile tuáñra ekkán yián lekíyoré duniya agaguraré kiyólla dór, tóile yiánor motolob óilde ki, mani giya gorédde. Koumoré uskani dedde, maa bata ar mok. Dunúwaye koumoré uskani di, héçe kissú kissú bútore bútore, íin hono háseton Ruáingga no, íin óilde Buma Musulim hoiyóre taráttu kaád asé, íin Buma Musulim héçe bútore asé de, íin Buma Musulim Bormar mazé laisén goijjé, hítarattú Buma kaád asé. Ene, íin hono giya musolman no, íin ki musolman hoóde, kemme musolman no, adá musolman no. Kemme musolman hoóde hítara Mogottú neiliyóre musolman óiye dé bóle, toi tará gín tará hoódde. Aññí hono adá musolman edde fura musolman, aññí keéngorí detail diyum, Allah behétore zane. Toi íin hono ítara dúil musolman ó no. Kiyá héçe hoóggua manúic goillé goi hoódde híin ítara, mane, eçé hodún kemme musolman ókkolot 3000 manúic goillá de asé, 3000 manúic bóle tarár gonamma bicí óiye, kúl milaiyóre ar 4000 na hodún manúic asé, héçe bóle aró 1000 2000 manúic bicí óiye, 3033 zon. Toi híinolla tará nepeçe údda tíaito no der, maincóre nalis gorédde, otoso tarálla kessú óilde, taráre maijjé de yála añárar foran haindé, Ruáingga ókkolor. Behétor, yiánoré báfiyoré oinno koume ki gorér, añár koume ki gorér. Yián bicí zorurot asé báfonor. Ar hoódde ki añáráre bicí burai goijjé WhatsApp. WhatsAppor córikai bicí burai goijjé. Bálattú baró burai bicí óiye WhatsAppor córika zoriya íba. Ji, ji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.